Цӕгат Ирыстоны 2012-ӕм 2012-ӕм ахуыры азы полилингвалон системӕ апарахат уыдзӕн ноджыдӕр сывӕллӕтты 16 рӕвдауӕндон ӕмӕ 12 скъолайы. Афтӕмӕй ма сӕ нымӕц суыдзӕн 100-мӕ ввахс. Системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ныр кусын райдайдзысты хъомылгӕнджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ, уыдзӕн сын фембӕлд ахуыргӕнӕн чингуыты автортимӕ дӕр. Фыццӕгӕм къласмӕ сывӕллӕттӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд фылдӕр процесс вӕййы арӕзт ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ уыимӕ, зӕгъӕм, иу урочы пайдагонд цӕуынц куыд ирон ӕвзагӕй, афтӕ уырыссаг ӕвзагӕй дӕр. Дарддӕр дыккӕгӕм къласмӕ куы рбахӕццӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ, уӕд ӕмхуызон свӕййы, гъер иронау дӕр куыд дзурынц, уырыссагау дӕр куыд дзурынц, уый. Ӕртыккӕгӕм кълас фылдӕр дзурын райдайынц уырыссаг ӕвзагыл, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзаг дӕр рохуаты нӕ баззайы. Ӕмӕ цыппӕрӕм къласы сывӕллӕтты афтӕ бацӕттӕ кӕн, цӕмӕй астӕуккаг скъолайы иннӕ сывӕллӕтты хуызӕн ӕнцонӕй программӕ куыд ӕмбарой, уымӕ. Полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ республикӕйы алы районты дӕр сты. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ райдайой хъуыды кӕнын мадӕлон ӕвзагыл. Уӕлдай ӕргом системӕйы аздӕхт цӕуы ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм. Уӕлдай ӕххуыс у фидӕнмӕ ирон поэттӕ ӕмӕ фысджыты хъомыл кӕнынӕн дӕр. Ис мӕм иу курдиат ныййарджытӕм. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы скъолаты, уыцы кълӕстӕ ӕмӕ къордты фылдӕр уой. Ацы ран та ӕнӕ ныййарджытӕй мах нӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сараздзыстӕм. Ма ма тӕрсӕнт йӕ ахуырадӕй. Ирондзинад хъомыл кӕндзыстӕм сывӕллӕтты, уым зынӕй ницы ирон ӕвзагыл дзурдзысты ӕмӕ хъуыды кӕндзысты. Уым дӕр ӕвзӕрӕй ницы ис. Ӕмӕ ныффыссӕнт сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты снысан кӕнӕнт уыцы къордтӕм ӕмӕ кълӕстӕм.